Mams, hari ini aku mau unboxing Cesa. Itu roll apa sih buat bayi itu loh Mams. Coba ya aku lihat dulu ya Mams. Sayang, au, susahnya. Cantikku, anakku lagi rewel. Oh, nggak ada alat, kita paksa deh. Seperti apakah bentuknya? Ini minyak angin buat bayi. Untuk yang apa ini, aku beli yang essential oil yang untuk apa, nggak kelihatan ya, essential oil untuk batuk dan flu. Ini bacanya apa ya, kok nggak ada bacaannya ini. Coba aku buka Mams. Seperti ini penampakannya ya Mams. Ini harganya aku beli tuh sekitar 28.000 untuk 8 mili. Nah, komposisinya ini ada apa namanya, Vitis vinifera grape seed oil, berarti ada ini ya, minyak apa ya, minyak anggur, peppermint oil, terus ada caju putih, yaitu kayu putih ya, kayak caju putih. Cara pakai cuman dioleskan bagian tangan, perut, leher, dan kaki bayi. Terus hindari penggunaan di area terbuka seperti hidung dan mulut. Bila terjadi alergi, maka hentikan penggunaan produk ini. Nah, ini tuh aku beli yang khusus buat flu dan batuk. Coba aku oles ya Mams ya. Aku mau coba oles di tangan aku. Ini baunya kayak peppermint, apa permen karet gitu, dan baunya tuh ringan banget. Terus untuk hangat ya pas lah buat bayi, nggak gitu hangat ya kalau kita di kulit orang tua ya. Dan aku nanti mau cobain buat anakku yang lagi pilek sama batuk supaya nggak terlalu rewel. Oke, sekian dulu review singkat aku tentang minyak essential oil Cesa untuk flu dan batuk. Jadi CF itu mungkin cough and flu ya, iya kali ya. Tapi kok di sini nggak ada tulisannya cough and flu gitu. Tapi emang ini yang biru ini khusus flu dan batuk. Oke, thank you for watching. Jangan lupa like, subscribe. Tunggu video-video review singkat aku selanjutnya. Thank you.